dauh camv weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maiv zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maiv lamh longc yaac maiv ziqc zinh. Sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc zuov nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fih zuiz. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maiv zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maiv lamh longc yaac maiv ziqc zinh. Sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei douz-mengh, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Maaih dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, fungx haih baamh jien zuiz-mingh dorngh Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, liuz aengx nangh daaih weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc diev mun diev kouv bun mbuo duqv longx. Yesu daaih weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Yesu ninh zoux Njoux Ziouv, njoux lungh ndiev mienh, bun mbuo haih biaux ndutv zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv, duqv maaih baengh orn weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, daaih tengx zuiz-mienh nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv liouc zuotc weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic lungh ndiev mienh, Yesu siev ganh nyei maengc. Yesu Giduc se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc. Oix duqv yietc liuz maengc oix zuqc siang-yungz jiex. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz maengc. Yesu njoux lungh ndiev mienh, fingx-fingx nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Maaih qiex maaih jangx corc maaih gaengh zaih, bun mbuo nzuonx daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Bun mbuo nzuonx daaih zipv njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Oix maaih orn-lorqc, maaih duqv muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv Ziouv yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, maaih wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. daaih nor. Zuqc nziaaux buonv nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maaih haaix duqv caux kuv mienh yiem? Maaih haaix juangc dorngx mingh? Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orv nyei mienh zuqc mienh. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Ging-Sou nyei waac se yiem Lomaa Sou, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, ninh nyei hoc dauh, ninh nyei hoc dauh se yiem naaiv. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou se yiem naaiv Lomaa Sou 6 zaang 19 taux 23 yiemc, 19 mingh taux 23 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih maengc ziangh se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mv haih ziangh yiem naaiv seix zaangc oc. Mbuo ziangh nyei nyungc-nyungc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yaac mbuo nyei eix leiz oc, ih ndorm nyei hoc dauh se yiem naaiv 23 yiemc naaiv zorqv cuotv daaih gorngv taux zuiz nyei gong-zinh. Zuiz nyei gong-zinh oc, se zuqc daic hnangv oc. Ging-Sou nyei waac gorngv, haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh oix zuqc daic oc. Mbuo maaih haaix dauh maiv zoux jiex zuiz nyei fai? Eix leiz se gorngv yie maiv zoux haaix nyungc dorngc jiex oc. Liuz mbuo juangc jienv koi ziangx mbuo nyei Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo daaih mangc muonc oc, mangc muonc taux Ging-Sou nyei eix leiz. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en, yaac laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh meih ziux goux yie mbuo laanh laanh mienh. Laengz zingh meih ken yie mbuo ih ndorm nzuonx daaih duqv juangc jienv yiem naaiv, duqv juangc jienv fu-sux meih. Laengz zingh meih koi mouz laanh mienh nyei hnyouv bun yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv, yaac laengz zingh meih dorh jienv yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux naaiv borqv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Lomaa Sou 6 zaang 19 mingh taux 23 yiemc naaiv, gorngv taux gong-zinh nyei jauv, zuiz nyei gong-zinh. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh koi mouz laanh mienh nyei hnyouv daaih muangx caux hoqc, bun yie mbuo haih hoqc yiem naaiv borqv Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Gauh jienv jiex se tov Ziouv ganh zoux fin-saeng dorh yie ei meih nyei za'eix, haih porv duqv mengh, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih muangx liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo ziangh maengc nyungc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, laengz zingh yiem Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Ih ndorm hnangv jangx gorngv nor orqc, ih ndorm nyei hoc-dauh se yiem naaiv Lomaa Sou 23 yiemc naaiv zorqv cuotv daaih gorngv taux zuiz nyei gong-zinh. Mv baac mbuo doqc gauh ndaauv diqv dien orqc, doqc gauh ndaauv diqv dien bun mbuo mangc taux ninh nyei context fai ninh nyei Ging-Sou nyei waac-jaax, ninh nyei eix leiz orqc. Mbuo doqc yiem 15 yiemc mingh taux 23 yiemc orqc. Yiem naaiv 15 yiemc se benx naaic nyei waac ninh gorngv orqc, Wuov nyungc, hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic sueih mbuo baamz zuiz fai? Ninh dau, zungv dau nyei waac zungv yiem naaiv oc. Ninh gorngv zungv maiv zeiz. Yiem 16 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv meih mbuo. 19 yiemc, weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc, yie ziouc longc pou-tong nyei jauv caux meih mbuo gorngv. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laih hlopv maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. 21 yiemc oc. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic, ih zanc meih mbuo zuqc nyaiv aqv. Zoux wuov nyungc sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun meih mbuo zuqc daic hnangv, bun mienh zuqc daic hnangv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh, ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc naaiv oc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yietc yiemc Ging-Sou nyei waac longc camv jiex zoux jauv nyei baaih bun mienh, mbuox mienh taux tin-dorngh nyei jauv oc. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic oc. Zuiz nyei douh zong, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, se jiez gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih, weic zuqc ninh mbuo nyanc dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc wuov zungh ndiangx nyei biouv. Yiem wuov Tin Deic Douh 3 zaang 6 yiemc ninh gorngv oc, wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc oc. Yiem naaic daaih, laanh laanh mienh zungv maaih zuiz nyei douh zong, zuiz nyei fiem-fingx, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo mbenc jienv oc, mbenc jienv buangh Tin-Hungh oc, mouz laanh mienh. Naaic nyei waac se meih mbuo mbenc ziangx nyei fai? Mbuo sienx Giduc nyei mienh oc, mbuo laanh laanh mienh mbuo zungv horpc zuqc mbenc ziangx aqv. Weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv haaix norm hnoi fai haaix norm ziangh hoc Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc oc. Taux wuov norm hnoi, laanh laanh mienh oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuox Tin-Hungh. Hnangv mbuo beiv mangc Ging-Sou nyei waac oc, ninh gorngv taux zuqc daic caux duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc daic se zuiz. Haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh oix zuqc daic, zuqc leih Tin-Hungh mingh yiem deic nyuoqc yietc liuz maiv daic nyei douz buov jienv. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu Giduc. Haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Yietc liuz nyei maengc se duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Maaih zuiz caux maiv maaih zuiz nyei yietc dauh oc. Douh zong nyei zuiz se yiem Aa^ndam daaih taux ih zanc, laanh laanh mienh zungv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Kungx Yesu ganh nduqc laanh mienh hnangv, nduqc laanh hnangv, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei fiem-fingx. Ninh yietc laanh mienh maiv zoux jiex zuiz, weic ninh ganh yietc dauh mienh hnangv oc, cingx daaih haih njoux duqv lungh ndiev nyei maanc mienh nyei zuiz. Gong-zinh caux zingh nyeic oc. Gong-zinh se mbuo oix zuqc zoux nyungc bietv cingx daaih haih duqv. Eix leiz se gorngv mbuo zornc duqv daaih nyei. Mv baac zingh nyeic se baeqc baeqc nyei duqv hnangv. Hnangv naaiv mbuo, bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc se zuiz nyei gong-zinh. Gorngv taux zuiz nyei gong-zinh, mv joux waac nyei eix leiz oc. Zuiz se zoux dorngc Tin-Hungh da'yietv. Zuiz nyei zien mouz deic yiem jienv mienh nyei ziangh maengc, gunv jienv mienh, dorh jienv mienh, zoux waaic jienv mingh, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Nyungc zeiv se gorngv mbuo gorngv-baeqc, mbuo daaih duqv gorngv-baeqc nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei lingc heuc mbuo maiv dungx gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc nyei zuiz zungv oix zuqc daic. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang wuov, mbuo buatc hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fe^laa mbuo, ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo mauv oix longc mengh dauh oc, ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo ziouc ziouc Tin-Hungh bun ninh mbuo daic norm ziangh hoc oc. Zuiz yaac hnangv Yaakopv gorngv nor, beiv taux maaih jienv sin yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun ninh zuqc daic mi'aqv oc. Haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, Tin-Hungh nzorng haic zuiz. Yiem wuov Ye^le^mi Sou 44 zaang da'4 yiemc gorngv, Mv baac yie zanc-zanc paaiv yie nyei bou zuangx douc waac mienh mingh gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx zoux yie nzorng haic naaiv deix gamh nziev nyei sic maah oc. Weic zuqc zuiz zoux bun sin laih hlopv, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh maiv cing-nzengc. Zoux zuiz se bun sin zaangc laih hlopv oc. Zoux zuiz se hnangv jiex nzingx, jiex sioux, bun taux jiem nyaanh. Jiem yaac haih jiex nzingx, nyaanh yaac haih jiex sioux. Zuiz bun taux sin se hnangv naanx bun taux nzueic nyei hmien a'mangc mingh wuov nor. Zuiz yaac hnangv laih hlopv nyei ga'naaiv guoqv jienv mbuo nyei lui-houx nzox maiv ndutv wuov nor. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou mbuo buatc Baulo gorngv, haaix nyungc zoux bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, heuc mbuo oix zuqc simv nqoi. Ging-Sou nyei waac gorngv, zuiz se doix-dekc Tin-Hungh. Zuiz se ngaengc Tin-Hungh, caaiv Tin-Hungh nyei waac. Zuiz se doix-dekc taux Tin-Hungh nyei lingc caux leiz. Se gorngv zuiz duqv hingh nor, se zorqv cuotv Tin-Hungh yiem mienh nyei ziangh maengc nyei. Zuiz se la'kuqv en zingh, maiv maaih en zingh, maiv maaih laengz zingh nyei hnyouv, hnangv Ndaawitv nyei dorn Apc^saa^lom nor. Faix nyei ziangh hoc, domh mienh ndongc haaix hnamv, dorh ndongc haaix kouv, hlo daaih zungv duqv nzipc domh mienh nyei fuqv loqc, domh mienh nyei fuqv-buonc oc. Mv baac ninh mbienv hnyouv oix daix ninh nyei domh mienh. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv, zuiz naaiv se zorc maiv haih longx. Hnangv yiem Ye^le^mi Sou 13 zaang 23 yiemc gorngv nor, E^ti^o^bie Mienh haih tiuv ninh mbuo nyei ndopv fai nda'maauh mbeux haih tiuv ninh nyei biangh nyei fai? Se gorngv ninh mbuo haih nor, meih mbuo zoux guenx orqv sic nyei mienh yaac haih goiv daaih benx zoux kuv sic nyei. Jiex daaih nyei sic mbuo maiv haih yienc, maiv haih nzuonx mingh zorc, maiv haih yienc aqv. Nduqc nyungc mbuo haih zoux, mbuo haih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux dorngc mienh, mbuo zuqc tov mienh. Liuz yiem naaic mingh oc, mbuo maiv dungx aengx zoux jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou gorngv oc, sienx Giduc nyei mienh mbuo maiv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz zuiz, baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh bun cing ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Zuiz se maaih sin zuqc daic. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen. Zuiz yaac bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh, bun maanc mienh zuqc daic. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc. Da'yietv nzunc, daic da'yietv nzunc naaiv se mbuo nyei sin. Maiv daan daic, kungx daic mbuo nyei sin daic hnangv. Zuiz yaac nanv jienv fai gorngv gunv jienv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic fih hnangv. Yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 17 yiemc gorngv oc, mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungv cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, dongh wuov hnoi meih mbuo za'gengh oix zuqc daic. Ninh mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, mv baac ninh mbuo nyei sin corc se ziangh jienv nyei oc. Naaic se daic, lingh wuonh zuqc daic. Naaiv se daic da'nyeic nzunc oc. Se gorngv mbuo maiv zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuiz cuotv daaih oc, se bun mbuo nyei lingh wuonh daic. Naaiv se da'nyeic nzunc daic. Da'nyeic nzunc daic se yietc liuz zuqc leih Tin-Hungh. Naaiv se mienh ganh zornc duqv daaih nyei gong-zinh, weic zuqc mienh ganh zoux nyei zuiz. Da'nyeic nzunc daic, yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc duqv mengh nyei, mbuo doqc ndaauv nyei oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv se Tin-Hungh, Yesu ganh laauc yaangh bun Yo^han fiev nyei waac oc. Gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou nyei zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic mingh nyei nzuonx daaih. Daic nyei qaqv caux yiemh gen fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv. Daic mingh, daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se koiv, koiv zoux nyei daic nyei da'nyeic nzunc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh zuqc zoi njiec douz-koiv. Da'nyeic nzunc daic se hnangv naaiv, zuqc Tin-Hungh zoi njiec douz-koiv oc. Zuqc yietc liuz maiv daic nyei douz buov jienv. Gong-zinh maaih eix leiz se gorngv mbuo oix zuqc tengx mienh zoux gong bietv, fai mbuo oix zuqc zoux nyungc liuz bun mienh liuz mbuo cingx daaih haih duqv. Gong-zinh se yietc joux jienv nyei waac, eix leiz se gorngv zornc duqv daaih oc. Mbuo zornc duqv daaih nyei, yiem mbuo nyei qaqv zornc daaih nyei. Mbuo oix zuqc bietv liuz cingx daaih haih duqv. Zoux zuiz caux Saadaan se benx Saadaan nyei nouh. Ging-Sou yaac gorngv oc, yiem naaiv 16 yiemc wuov, jangx mbuo doqc wuov, ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, meih mbuo ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo zoux zuiz nyei nouh, Saadaan se benx mbuo nyei gong-ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Mbuo zoux zuiz nyei nouh nor, mbuo maiv haih benx, maiv haih zoux cing-nzengc. Zuiz caux cing-nzengc se maiv haih fih hnangv. Ziangh maengc maiv maaih Yesu, mbuo zoux nyei sic ziouc oix zuqc nyaiv oc. Mbuo zornc duqv, bietv duqv nyei se oix zuqc daic. Taux zipv zinh, zipv, mbuo gorngv zipv nyaanh, ndau wuov piux, fai Janx nyei waac nor gorngv heuc pick up paycheck nor, mbuo zoux liuz gong mbuo duqv zinh, mbuo duqv zipv mbuo nyei nyaanh wuov. Deic nyuoqc se nyaanh piux bun taux zoux zuiz nyei mienh oc. Zuiz caux gong-zinh bun mbuo hiuv duqv za'gengh hniev haic nyei caux maaih zeqc naanc haih daaih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Zuiz se gong, Saadaan se zoux zuiz nyei gong-ziouv. Biux mengh, biux mengh bun mienh nyei lingh wuonh jomc, mv maaih houx nqaang nyei seix, bun mienh mv maaih lamh hnamv dorngx. Nduqc nyungc mbuo haih zoux se hungx jienv mingh daic nyei dorngx hnangv. Bun taux lungh ndiev pou-tong nyei mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo hnamv gorngv, zuiz naaiv se benx longx nyei sic bun taux ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih buatc lungh ndiev deic-bung, norm-norm deic-bung mbuo buatc mienh waaic nyei mienh camv jienv faaux. Baamz leiz-latc nyei mienh se zuqc daic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv nyei oc. Cong-Mengh Sou 13 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mienh hnamv duqv longx, hnamv duqv tong, ziouc duqv mienh taaih, mv baac maiv ziepc zuoqv nyei mienh zoux nyei sic se mingh zuqc baaic. Yiem naaiv mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc ninh gorngv taux longx nyei zingh nyeic. Longx nyei zingh nyeic se yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ganh bun daaih oc. Yaagorpc Sou ninh gorngv, yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih se dongh Tin-Hungh zeix cuotv lungh nyungc-nyungc njang wuov dauh, ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yaac maiv guinh dongz torngv zuqc haaix dauh. Naaiv nyungc zingh nyeic maiv maaih haaix dauh haih ziqc duqv duqv. Kungx Tin-Hungh ninh ganh baeqc baeqc nyei bun hnangv, mbuo kungx baeqc baeqc nyei zipv hnangv. Maiv gunv haaix dauh ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix maaih zinh nyaanh, yaac maaiz maiv duqv naaiv nyungc zingh nyeic oc. Tin-Hungh nyei zingh nyeic se yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se maiv zeiz gong-zinh. Se gorngv maiv zeiz gong-zinh, mbuo maiv haih zoux gong bietv, mbuo maiv haih zornc maiv duqv. Kungx haih baeqc baeqc nyei zipv hnangv. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Lomaa Sou ninh mbuox mienh taux, ninh nyei kuv fienx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux jienv zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh taux mbuo zuiz-mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh se dongh hlo jiex, longx jiex bun zingh nyeic wuov dauh. Yiem jiez gorn mbuo buatc Tin-Hungh bun mienh fai gorngv bun Aa^ndam maaih auv yiem ninh nyei sen-hlen tengx ninh. Tin-Hungh yaac bun mbiungc liemh lungh ndiev nyei gaeng-zuangx. Maiv daan naaic, ninh yaac bun mba'hnoi cuotv daaih ziux njang. Ninh yaac bun seix zaangc nyei ga'naaiv nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei jaax nzueic. Zingh nyeic taux yietc liuz nyei maengc. Baeqc baeqc nyei zingh nyeic biux mengh nyungc-nyungc mienh zoux nyei gong caux nyungc-nyungc mienh sienx nyei jauv se dorngc benx gorngv-baeqc nyei jauv hnangv. Maiv zeiz zoux gong bietv mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic hnangv. Yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 taux da'9 yiemc ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se maiv zeiz, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ganh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Daaih zipv yietc liuz nyei maengc yiem caux Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac mbuo buatc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih oc. Yietc liuz nyei maengc jiez gorn se yiem haaix zanc mbuo zipv duqv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac yietc liuz maiv haih jomc oc. Mangc taux da'faam nyungc mbuo buatc taux gorngv jauv bun mienh zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Yiem Yesu Giduc mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Naaiv se yiem Yesu Giduc mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo haih zipv zingh nyeic. Se gorngv mbuo maiv maaih Yesu, mbuo maiv haih zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Ging-Sou ninh gorngv oc, caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yiem wuov Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc ninh yaac gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv maaih ziangh maengc aqv, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz oc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Mbuo buatc yiem 1 Yo^han Sou 11 zaang, 1 Yo^han Sou 5 zaang 11 yiemc mingh taux 13 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux nyei zorng-zengx. Ninh gorngv daaih, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, hungx jienv mingh deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo zuiz-mienh, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih oc, daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yesu Giduc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouc ninh nyei diemv-diemv jaaix haic nyei nziaamv, weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic maaiz mbuo nyei zuiz, weic zuoqc mbuo nzuonx yiem Saadaan cuotv daaih, yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, bieqc ninh nyei njang, caux ninh horpc hnyouv. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh mienh haih duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh maiv maaih ganh norm mbuox Tin-Hungh ceix ganh norm mbuox daaih bun mienh haih duqv njoux. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou setv mueiz nyei waac mbuo buatc taux gorngv, mbuo doix mangc fai setv mueiz yiem naaiv oc, mbuo doix mangc Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, mbuo nyei ziangh maengc mbuoqc zuiz fai mbuo nyei ziangh maengc mbuoqc zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo mbuoqc zuiz, mbuo zoux zuiz se benx zuiz nyei nouh, bun zuiz gunv jienv mbuo. Yiem 21 yiemc wuov mbuo buatc ninh gorngv oc, meih mbuo zoux nyei zuiz, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic, ih zanc meih mbuo zuqc nyaiv aqv. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun mienh zuqc daic hnangv oc. Zoux zuiz nyei nouh se zoux waaic jienv mingh, gunv zoux gunv waaic jienv mingh oc. Setv mueiz zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Naaiv se da'nyeic nzunc daic, yietc liuz zuqc leih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuoqc zoux horpc nyei jauv, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz cuotv daaih, benx cing-nzengc nyei mienh. Lomaa Sou yiem naaiv 22 yiemc naaiv oc, 6 zaang 22 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh, ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Jang 21 yiemc mbuo buatc ninh gorngv, oix zuqc daic oc. Zuiz se zuqc daic, mv baac yiem naaiv 22 yiemc ninh gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv benx Tin-Hungh nyei nouh fai gorngv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv siang-yungz jiex, siang-yungz jiex nyei mienh oc, oix zuqc bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv za'gengh benx siang nyei daaih. Mbuo zoux nyei sic gunv zoux gunv longx jienv mingh, gunv zoux gunv horpc jienv mingh oc. Taux setv mueiz mbuo zuqc duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Mbuo maiv maaih haaix dauh oc, haih cing-nzengc, haih zoux duqv cing-nzengc hnangv Tin-Hungh. Mv baac mbuo haih zoux cing-nzengc, haih zoux duqv cing-nzengc zuangv jienv Tin-Hungh mingh, setv mueiz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh caux jienv Tin-Hungh, caux jienv Yesu. Liuz yiem naaiv 23 yiemc mbuo buatc ninh gorngv oc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Naaiv mbuo buatc duqv mengh nyei taux i nyungc. Yiem yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux i nyungc. Da'yietv nyungc, lingh wuonh zuqc daic. Naaiv se nyaanh piux, nyaanh cekv, Janx nyei waac gorngv cekv, bun taux mbuo laanh laanh zoux zuiz nyei mienh. Mv baac yietc liuz nyei maengc se baeqc baeqc nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun dauh dauh dongh liemh maiv zic duqv duqv nyei zuiz-mienh, da'faanh ninh mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx caux Yesu, sienx kaux Yesu. Tin-Hungh bungx nqoi bun mbuo ganh ginv, mv baac mbuo maiv haih nduov ganh. Yietc dauh ziouv maaih yietc dauh ziouv nyei nyaanh piux bun. Zoux zuiz nyei nyaanh piux se zuqc daic oc. Mv baac Yesu nyei nyaanh piux se duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix zanc mbuo sienx Yesu, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev mi'aqv. Haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu ganh gorngv, Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc oc. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh meih bun naaiv borqv Ging-Sou nyei waac daaih njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei gong-zinh se oix zuqc daic. Mv baac meih baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se yietc liuz nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv caux meih yietc liuz yiem tin-dorngh. Se gorngv yie mbuo zoux zuiz nyei nouh se zoux Saadaan nyei nouh. Yie mbuo zoux zuiz se zoux Saadaan nyei nouh, zoux waaic jienv mingh. Setv mueiz yie mbuo oix zuqc daic da'nyeic nzunc, zuqc zoi njiec wuov douz-koiv yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Laengz zingh meih Zaangc Diex yaac laengz zingh haic Ziouv nyei en bun taux yie mbuo ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou. Tov bun yie mbuo muangx liuz bun yie mbuo ganh haih zaah longc, dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nyungc oc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, laengz zingh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.